Lectio Epistole Beati Pauli Apostoli ad Corinthios. Fratres, fiduciam talem habemus per Christum ad Deum, non quod sufficiente simus cogitare aliquid a nobis, quasi ex nobis, sed sufficientia nostra ex Deo est. Qui et idoneos nos fecit ministros novi testamenti, non litera, sed spiritu. Litera enim occidit, spiritus autem vivificat quod si ministratio mortis litteris deformata in lapidibus fuit in gloria, et auto non posent intendere fili Israel in facie in Moisi, propter gloriam vultus eius, quae evacuatur, quomodo non magis ministratio spiritus erit in gloria. Nam si ministratio damnationis gloria est, multo magis abundat ministerium justitie in gloria. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, Beati oculi qui vident que vos videtis, dico ENIM vobis, quod multi profete et reges voluerunt videre que vos videtis, et non viderunt, et audire que auditis, et non audierunt. Et ecce quidam legis peritus urrexit, tentans illum, et dicens, magister, quid faciendo vitam eternam possidebo? At ille dixit ad eum, in lege quid scriptum est, comodo legis? Ille respondens dixit, diliges dominum deum tum ex toto corde tuo, et ex tota anima tua, et ex omnibus viribus tuis, et ex omni mente tua, et proximum tuum sicut e ipsum. Dixit que illi, recte respondisti, hoc fac et vives. Ille autem volens justificare se ipsum dixit ad Iesum, et quis est meus proximus? Sui scipiens autem Iesus dixit, Homo quidam descendebat ab Jerusalem in Jericho, et incidit in latrones, qui etiam despoliaverunt eum, et plagis impositis ab Ierunt, semi vivo relicto. Accedit autem ut sacerdos quidam descendere teade in via, et viso illo preterivit. Similiter et levita, cum eset secus locum et videret eum, pertransit. Samaritanus autem quidam iter faciens, venit secus eum, et videnc eum misericordia motus est. Et apropians alligavit vulnera eius, infundens oleum et vinum, et imponens illum iniumentum suum, duxit in stabulum et curam eius egit et altera die protulit tuos denarios et dedit stabulario, et ait. Cura in habe, et quod cumque super erogaveris, ego cum rediero, red dan tibi. Quis horum trium videtur tibi proximus fuise illi, qui incidit in latrones. At dixit, qui fecit misericordia in illum. Et ait ili Iesus, vade, et tu faxi militer.